En esta clase vamos a aprender cómo usar inner join. Por ejemplo, aquí tengo select from sakila.film. Entonces me va a arrojar toda la data de Sakila. Pero si nos damos cuenta, en la columna language ID, pues solo viene el código, viene un 1. Pero a mí me gustaría saber qué lenguaje es, qué idioma es. Entonces, si yo consulto la tabla de language, vemos que el código 1 pertenece a inglés. Entonces voy a unir estas dos tablas de tal manera que en una tabla me muestre la película, su descripción, su fecha de estreno y en qué idioma está. Entonces, ¿cómo hago un join de estas tablas? Primero, vamos a unir estas dos tablas y le vamos a poner un alias. Por ejemplo, sakila.film vamos a llamarla F y sakila.language vamos a llamarle L. Entonces, aquí vamos a hacer el join. ¿Cómo hago el join? Primero voy a poner inner join de mi tabla sakila.language, que yo la llamé L, on. ¿Cómo los voy a unir? Por language ID. Entonces pongo F, que va a ser mi tabla de film, language-id, va a ser igual a l.language-id. Y listo. Voy a tener el join de las dos tablas. Si yo le doy enter, me hace una consulta con las dos tablas. Si nos damos cuenta, hasta aquí es film y hasta aquí es la otra tabla, la de language. Entonces, si yo quiero mejorar mi consulta para que no me muestre tanta información, quiero, por ejemplo, el title. Entonces, ¿qué hago? En lugar de poner title, solo voy a poner f.title. ¿Por qué? Porque ya va a ser mi título. Y que pertenece a la tabla F. Voy a poner f.description, f.release year, f.language-id. Y si quiero, por ejemplo, el idioma en el cual está la película, pongo L, porque está en esta columna, está en la tabla L. Pongo L.name. Y entonces cuando yo hago mi consulta, ya me sale el título, su descripción, su fecha de estreno y, bueno, el código del idioma y el nombre. En este caso, si yo no quisiera el código de idioma, yo quiero mi consulta de una manera más limpia, simplemente lo elimino. Y ya tengo una consulta mucho más limpia y, digamos, ya no tengo mi tabla llena de códigos.